Buenas tardes, chiquillos. Como no me conocéis, bueno, soy Roberto, para los que vean el vídeo, y aquí cojo del Tawiski, y hoy os voy a presentar lo que es utilizar la televisión por radioaficionados. Los radioaficionados tenemos unas bandas en las que podemos utilizar la modalidad de televisión, y os voy a explicar cómo funciona el sistema de manera individual, ¿vale? Aunque aquí encima de la mesa lo veis todo junto. Lo primero es qué significa TV, significa Amateur Television o televisión de aficionado. También tenemos DATV, que es Digital Amateur Television, televisión digital de aficionado. Igual que la televisión hasta ahora, hasta hace unos cuantos años, era analógica, esto digamos que es televisión de aficionado analógico, pero también hay televisión de aficionado digital. Si estás dispuesto a gastar más dinero en aparatos que no sean de consumo, como puede ser una cámara de vídeo analógica, tienes que tener una cámara digital. Un monitor, no puede ser un monitor como este analógico, tiene que ser un monitor digital. Transmisores y receptores, lo mismo, tienen que ser digitales, ¿vale? Pero ya se hace, en Alemania por ejemplo, hace 20 años ya que hacen televisión de aficionado en digital. ¿En qué consiste? Pues en transmitir y recibir televisión en analógico, tanto imagen como sonido. ¿Qué necesitamos para transmitir? Pues una cámara, que está aquí, un emisor, que sería este módulo de aquí, y una antena, que sería esta antena de aquí, por ejemplo, ¿vale? Aunque os he traído de arriba otras antenas, como por ejemplo esta antena también es de 1200, también es una antena helicoidal para ATV y que puede servir también para transmitir. Aquí os he traído una antena de ATV, pero igual que aquella, pero con conversor. ¿Para qué sirve el conversor? El conversor te ahorra utilizar un receptor como este, porque tú lo conectas directamente a la televisión y en la televisión bajas la frecuencia de 1200 a 800 y pico y eres capaz de sintonizarla con el receptor del televisor, ¿vale? Entonces evitas el módulo receptor. Entonces, para transmitir, ya hemos dicho, pues para recibir lo mismo, un receptor, que sería este módulo de aquí, una antena y una televisión o monitor, porque realmente esta televisión estamos utilizando nada más el monitor, la entrada de audio y vídeo para ver lo que está transmitiendo el transmisor. No tiene que sintonizar en este caso nada, pero podría sintonizar si pusiéramos puesto esta antena. ¿Qué frecuencias podemos utilizar? Bueno, pues generalmente se utilizan las bandas altas, porque esto ocupa mucho ancho de banda. Entonces necesitas, si te pones en 144 por ejemplo a hacer ATV, pues igual ocupas toda la banda de 144, los 2 megaciclos de 144 a 146 los utilizas con la banda de ATV. Entonces nos vamos a bandas de UHF o SHF, generalmente bandas superiores. En UHF hace muchos años aquí en Valencia se hacía ATV, ¿vale? En este caso nosotros nos especializamos aquí en Valencia en la banda de 1200 MHz, en una época en la que la banda de 1200, ahora lo comentaré también, requería de un permiso especial de telecomunicaciones. Aparte de la licencia, tú podías ser Eco Alfa, Eco Bravo, Eco Charlie, pero no estabas autorizado a transmitir en 1200. Tenías un permiso especial que te daban con unas condiciones y que ahora os enseñaré para poder utilizar esta banda. Bueno, como veis aquí, la cámara, una cámara analógica, sea cual sea, esta tiene vídeo y tiene audio y es en color, pero puede ser en blanco y negro, puede ser sin audio, sin problemas. Bien, entonces el transmisor, como veis aquí físicamente, son unos módulos que comercializaba Wimo, que se fabricaban ya para otros menesteres y nosotros como radioaficionados los utilizamos para la banda para hacer ATV, y es un transmisor que ya está sintetizado, lleva unos microswitches, con lo cual, bueno, algunos ya lo he visto, se pone la frecuencia
para transmitir en una frecuencia dentro de la banda de aficionado de 1200. Y la antena, pues una antena direccional, por ejemplo, esta es la Tona, que es la que tengo yo en mi casa, pero aquí estas dos son esta y esta son de Electrónica Barcelona, que tampoco fabrica nada para tema de televisión de aficionado, o esta que es helicoidal, que está fabricada por Ricardo por A5J. Bien, en cuanto a la parte receptora, pues casi lo mismo. Lo que pasa es que el receptor difiere un poco del transmisor, pero muy poco. Bueno, pues lleva un LED, lleva 2 reguladores en lugar de 1. Todos comparten una toma de alimentación a 12 voltios, unos RCA para audio canal derecho, audio canal izquierdo y vídeo, ¿vale? Y esto sería realmente lo que sería el modulador que lleva la antena. Es la antena que está conectado aquí al cacharrito este. Un receptor de televisión analógico, si esta televisión hubiese llevado entrada de RCA, pues hubiésemos podido conectar a esa televisión, o si hubiese llevado euroconector, lo hubiésemos podido conectar a ese televisor, o hubiese tenido yo algún acople para algún tipo de las conexiones modernas que lleva ese aparato. Pero vamos, en este caso es un receptor de la marca Brainton, por poner algo, vamos, pero podéis poner un televisor de tubo antiguo, una televisión de tubo que tienes por casa, o un ordenador, como comentaba Albert, con una tarjeta capturadora de vídeo y lo sintoniza igualmente, con la entrada de audio y entrada de vídeo. Y la antena lo mismo, en este caso he vuelto a poner la antena Tona. Yo lo que hago es que la misma antena, tengo un conmutador de antenas que llega hasta 2 gigas, que cubre la parte de hasta 1500 gigas de la casa Comet, creo que es como si fuera el Revex de bola, como lo que hay arriba. Entonces lo que hago es que conmuto transmisión y recepción. Cuando quiero recibir le pongo el receptor y cuando quiero transmitir le pongo el transmisor, ¿vale? Eso sería lo que hago yo, pero hay quien tiene 2 antenas, una para transmitir y una para recibir, o hay quien coge el conector cada vez, cuando tiene que dejar de transmitir, desenrosca el cable y lo pasa, ¿vale? Esto yo lo he llamado elementos opcionales. ¿Por qué? Este transmisor saca tan solo 50 milivatios de potencia. 50 milivatios es muy poca potencia. O sea, estamos hablando de que es menos de un cuarto de vatio. O sea, un cuarto de vatio serían 250 milivatios. Para 250 milivatios están estos otros transmisores que he traído, sacan 300 milivatios, sacan algo más que esos. Estos son transmisores Gilardi. Son unos transmisores que también se comercializaban antes, con frecuencia variable, con una estabilidad dudosa, que sí, patinan, ¿vale? Pero realmente, o sea, si os fijáis, lo que lleva dentro es muy básico, es lo mínimo imprescindible. Y un ajuste de vídeo, para darle más o menos vídeo, para que el vídeo sea más fuerte o menos fuerte. La entrada de RCA en audio del vídeo y el audio, y la antena, ¿vale? Y la alimentación a 12 voltios, ¿vale? Esto sería transmisores Gilardi. Y luego, en cuanto a lo que yo he llamado elementos opcionales, esto es lo que está aquí. Este está utilizando un híbrido Mitsubishi, este es este que utiliza un híbrido Icom, el del medio, perdón, 1066, ¿vale? Pues es un híbrido de los que se utilizan para, normalmente como paso final de alguna emisora de 1200 de la marca Icom, que con un circuito lo que haces es que aumenta la potencia de entrada y puedes llegar a sacar por el otro lado, depende de la excitación, si excitas con 1 vatio puedes llegar a sacar 20 vatios, 17-20 vatios, si lo excitas con menos, pues puedes llegar a sacar a lo mejor 10 vatios o 7 vatios, menos potencia, ¿vale? Por eso digo que es un elemento opcional, es un amplificador lineal, también va a 12 voltios, ¿vale? Y este otro amplificador, que la fotografía no es la correcta porque es el de aquí, es el mismo, el 1066, que unido uno detrás de otro, este utiliza el 1043, el NEC 1043. Este lo que hace es que saca 1 vatio de potencia, este que tengo en la mano. Veréis que el disipador no lleva ventilador, pero lleva un disipador bastante grande. Entonces, excitando con este amplificador de 1 vatio, el de 20 vatios, entonces sí que te saca los 20 vatios.
Digamos que lo que decía Vicente, hay que hacer el trenecito, que ahora se ha popularizado mucho con todo el tema de bandas más altas, de 2400 y para el tema del QO100 y demás, pues es ir externamente añadiendo un aparato a otro aparato para conseguir sacar más potencia. De todas formas, la potencia máxima permitida en la banda de 1200 son 10 vatios. Entonces, esto sería, este más este sería una ilegalidad. Creo que ha subido bastante, ¿Ha subido bastante que la potencia? Sí. ¿En 1200? Así como 600 vatios. Pues Creo recordar, no creo recordar yo tanto. Sí, bueno, no en FM ni en... No lo sé, pero bueno. Míralo, pero bueno. Elementos opcionales, aunque la foto está un poco borrosa, la foto es del 2007, de marzo del 2007. Esto simplemente es el transmisor y el receptor, y luego se podía comprar este kit, que es una pantalla, un display, que uniendo los dos aparatos al display te dice la frecuencia. En vez de estar cambiando la frecuencia con los jumper, lo que hace es que quitas las dos cucarachas que llevas aquí, y en su lugar pones dos cables que te suministran con la conexión a cada uno de los aparatos. Entonces, de esa manera tienes esto de aquí, que no se ve bien, que es una botonera con la que subes y bajas frecuencia de manera más parecida a una emisora, que no estando cambiando ahí con los jumpers. También hay que decir que en ATV no estás cambiando de frecuencia constantemente, simplemente ni estás escaneando. Tú quedas con tu corresponsal, vamos a ponernos en tal frecuencia, pones los jumpers y ya está. Pero claro, si tú esto lo mecanizas en una caja, necesitas poder cambiar la frecuencia, porque ahora por ejemplo, lo voy a explicar ahora un poquito más tarde, se están empezando a popularizar unos transmisores de ATV que son de otra cosa, para otro uso, pero que van con canales ya sintetizados. Quieren decir, llevan canales del 1 al 9 en la banda de 1200, bueno, empiezan en la banda de 900 y acaban casi en 1300. Entonces, esos aparatos llevan una frecuencia fija. Entonces, si yo me quiero poner en la frecuencia que están ellos, con ese, me refiero por ejemplo a Franz, a Ricardo, JK, a la gente que está ahora empezando otra vez a ilusionarse con el tema de la TV, para yo poderme poner, yo me puedo poner en cualquier frecuencia. Perdón. Pero no puedo, o sea, ellos no pueden ponerse en cualquiera de las que yo esté. Yo sí que me puedo poner en cualquier frecuencia. Y si tengo el display o tengo una caja, pues claro, es más fácil subir megaciclos o subir kilohercios con el aparatito que no con los switches ahí, con la tabla, como os he enseñado antes, porque hay una tabla que da el fabricante donde dice la posición de cada uno de los switches para sacar una frecuencia determinada. Bien, bueno, aquí esto lo he titulado Otros transmisores, es el transmisor que os acabo de enseñar, es un transmisor Gilardi, hacía un radioaficionado de Barcelona y lo comercializaba en una bolsita, y tú te soldabas los componentes y te lo hacías tú toda la conexión. Este otro transmisor, que es el transmisor que yo he venido utilizando hasta ahora, que me lo montaron en una caja de un amplificador lineal de 27, ¿vale? El ventilador es adicional para la refrigeración, que realmente lleva otro transmisor Contes dentro, y luego en esta caja que lo que lleva es el amplificador lineal. Digamos que esto ya es un compacto. Tú ya puedes encender y ya sacas 10 vatios directamente por la antena. No tienes que hacer. Tiene entrada de vídeo, entrada de audio y entrada de alimentación. ¿Vale? A 12 voltios, para que el cable en vez de ser rojo o negro es azul. ¿Vale? Esto sería otro transmisor también de construcción artesanal, pero sobre la base del Contex, del transmisor Contex que tenéis aquí encima de la mesa. Bien, estos son, bueno, lo llamo otros receptores, pero realmente simplemente sería el receptor, porque esto es un lineal, el primer lineal que yo me fabriqué, que al final lo acabé desmantelando para hacer el transmisor aquel. El Gilardi, que lo habéis visto ahí arriba, que es el transmisor, y luego lo de abajo es el receptor que yo tengo en casa. Esta foto es del 2018, si no por ahí 18, pero no sé si es 2018. Bueno, el caso es que este receptor es un receptor de satélite analógico
de los que se utilizaban para ver los canales de satélite cuando todavía pues no querías ver pues canales de televisión extranjera, que ponías esto conectado a la parabólica y veías canales. Pues mucha gente, cuando desechó estos aparatos pueden recibir perfectamente en la banda de 1200, porque van también desde 900 y pico hasta 1200. Aquí he traído otro que no es ese. Esto es un receptor de satélite que lleva su antena, que es lo que va a la parabólica. Esto es un preamplificador para la línea, digamos, que va alimentado con la tensión que saca el propio LNB. Y si la antena está cortocircuitada, aquí hay que ponerle, o había que ponerle este cacharrito, que esto es un extractor de corriente. Entonces lo que hacía es, no se ve muy bien, pero bueno, lo que hace es que la señal que baja, que sube del receptor, una vez amplificado, alimentado ese lápiz, lo que hace es que la corriente la tira por este terminal rojo y no sube a la antena, porque si no la antena hace cortocircuito, se quemaría el receptor satélite, se quemaría el amplificador y sería todo por los aires. Entonces, este sería otra alternativa para recibir, en lugar de recibir con el receptor este. Las antenas, bueno, ahí ya salió un poco solapado, pero bueno, una Yagi de 17 elementos, una antena helicoidal más corta que esta, una antena de panel, que además esta antena creo que la hizo Paco, si no recuerdo mal, la antena que tenemos al repetidor. Es una antena que está un lado está conectado aquí a lo que es el alambre. Esto es un alambre que está una separación de la chapa de aluminio y la masa, que sería toda la chapa, ¿vale? Esto es una antena de panel para 1200 y aquí abajo lleva una garra. Ahí no se ven las tuercas, pero por detrás está la garra. Bien, esto también lo pongo como elemento opcional. Esto es un chisme que también se utiliza para el tema profesional, no profesional doméstico, llamémoslo así, que es como un conmutador de antenas, pero realmente es un conmutador de audio-vídeo. Tú aquí le pones un transmisor y aquí le puedes poner una cámara de vídeo, le puedes poner un DVD, para transmitir desde el DVD, o un DVD casero de los que hay por casa, ¿vale? Esto es lo que os comentaba del extractor de corriente y el amplificador de recepción. Esto es el conmutador de 2 posiciones que yo tengo para pasar de transmisión a recepción con una sola antena y una sola bajada. El medidor de estacionarias, que es un medidor de estacionarias que llega hasta 1300 MHz, ¿vale? No es un medidor de los que venden para normal, para HF o para 2 metros. Y aquí se ve el transmisor, aquí se ve la cámara. Es, digamos, un poco el kit, y aquí abajo no se ve muy bien, pero esto es el conmutador de audio y vídeo que te permite seleccionar si quieres transmitir desde una fuente de vídeo o tienes una cámara en otra posición, una frontal, otra lateral, y quieres transmitir con cámara. Pues esto sería simplemente darle a la tecla, y aquí en la tecla tienen las diferentes posiciones de las entradas de RCA que tiene por detrás. Esto sería cuando para hacer concursos, en esta modalidad se pueden hacer concursos en ATV. Entonces tú lo que emites es una imagen fija, es una carta de ajuste. Esta en concreto es del amigo Juanjo, de B5 Yankee Fox, y lo que te hace es que si tú ves una imagen que se mueve, ya habéis visto que a veces los sincronismos se pueden mover o pueden bailar, pero en este caso tú le puedes pasar unos controles de vídeo, de la intensidad de vídeo, de la claridad del vídeo, del tono del audio. O sea, puedes darle varios controles al corresponsal. De hecho, nosotros hicimos un concurso aquí en Valencia porque llegamos a ser 12 radioaficionados los que estábamos aficionados a esto. Entonces yo, por ejemplo, aquí me hice una carta de ajuste un poco diferente, ¿vale?
que simplemente pues era un poco los colores, lo hice así con el Excel, coloreando, y donde ponía un poco un número, que es el número que a mí, el otro corresponsal, tenía que leer o poder ver. Y ese número era el control de que le estaba viendo, porque realmente veía el número en la imagen. Y esto es el diploma que recibimos de la YARU, los que mandamos listas, de todos los participantes de este concurso de ATV. La YARU en aquella época hacía este librito de cartón y donde está la clasificación de todos los que participamos en ese concurso a nivel mundial, ¿vale? Y te mandaban, como diploma te mandaban este cacharrito. Y bueno, como estábamos on fire con el tema de la ATV, pues entonces lo que hicimos es que aquí en Uribe Valencia, financiado por el Consejo Territorial, nos fabricó un radioaficionado con estos dos módulos dentro de esta caja. Nos fabricaron un repetidor para televisión, que lo pusimos en el Alto del Pino. Entonces, ¿qué pasa con el ATV? El ATV, cuando tú diriges una antena a Paco, por ejemplo, Paco me dirige a mí y yo le veo. Pero si allí, por ejemplo, que está Héctor o está Jonás, ellos, si yo no les enfoco a Héctor o a Jonás, ellos no me van a ver. Pero Paco y Fede me van a dejar de ver, porque me van a ver aquellos, porque es muy direccional. Entonces, ¿qué es lo que hicimos? Poner un repetidor para que todos pudiéramos dirigir al repetidor y todos nos viéramos a todos los que estábamos dentro del ancho de banda de la cobertura de la antena del repetidor, porque había algunos que se quejaban porque yo es que estoy en la Cabañal y en el Cabañal no me llega bien, o yo estoy en Liria y en Liria no me llega bien, porque claro, una antena direccional con polarización horizontal para ATV, no sé si a lo mejor el amigo José que dice que sí, las de ranura, las de ranura tienen más anchura, ¿vale? Desde aquella época no teníamos de ranura, entonces no podíamos. Ahora las que tenemos son de panel y las de panel tienen unos 45 grados, entonces es poco para cubrir toda Valencia. O sea, así que a lo mejor igual llega a Moncada, pero igual a la Cañada no llega, o sabes, está un poquito más difícil. Aquí simplemente es una fuente de alimentación normal y corriente, tener en cuenta que esto sacaba 10 vatios, incluso sacaba un poquito menos, 8, pero máximo 10 vatios en aquella época. Y un monitor, que lo donó Paco, para blanco y negro, para cuando estabas allí ver lo que estaban transmitiendo. Simplemente era pues para monitorizar lo que recibía el repetidor. El repetidor estaba muy bien, no pudimos legalizarlo porque nunca nos lo quisieron legalizar. Entonces, bueno, el repetidor lo tiene ahora el que lo ha fabricado, Miguel Ángel, pero lo ha perdido, no lo encuentra. Entonces estamos intentando recuperarlo, porque tampoco sabemos si el repetidor lo tiene José Luis, porque José Luis fue el que lo recogió para llevárselo a Miguel Ángel, y la idea era cambiarle la pila que llevaba adentro, y el repetidor entre uno y otro lo tenemos ahí en el momento perdido. Bueno, como estábamos on fire con el tema de la TV, pues hicimos una página web que nos hizo BA5 Sierra Tango para el tema de la TV. Aquí está el enlace, y es una página solamente monográfica del tema de ATV, de lo que hacíamos en aquella época nosotros, ¿vale? La página se hizo en septiembre del 2012, ¿vale? O sea que ya ha llovido desde entonces. Está en servidor de URE, es una web estática, y bueno, pues todavía está activa. Transmisores actuales. Bueno, pues transmisores actuales, esto es lo que está comprándose la gente ahora por 55,5 euros, o en AliExpress, o 27,76 con la promoción no sé qué, darte de alta una nueva cuenta, no sé qué. Entonces, este transmisor saca 1,5 vatios. Es un transmisor de ATV que saca 1,5 vatios. Tiene unas frecuencias fijas, no puedes cambiarle con tanta posibilidad como esta, y el sonido, así como en estos transmisores está a 6 y 6,5, en estos transmisores está a 5,5. O sea que el sonido de estos y el de aquel no son compatibles, no os podrías escucharlos, pero bueno, podrías transmitir en ATV. Si le quitas esta antena y le pones una antena Yagi, pues ya podría salir con 1,5 vatios.
Y si tuvieras un lineal como el que hemos enseñado, transmitirías con el vatio y medio, llegarías a sacar incluso algo más de 20 vatios forzando el lineal. ¿Vale? Este es el enlace de AliExpress, donde está esta... Se utiliza, según me han dicho, para el tema de las cámaras que llevan los drones, sí, o aviones de aeromodelismo, para enseñar lo que estás viendo y tal, lo llevan en la consola del mando del manejo del aparato, ven con una pantallita, ven la imagen, porque llevará un receptor. ¿Vale? Y bueno, equipos comerciales de ATV que yo conozca, ¿vale? Solamente está el 905 de ICO, el cual ya se hizo aquí la presentación. En Astor Radio lo tenéis ahora por 3.800 euros, y no solamente para ATV, o sea, transmite y recibe ATV en 1.200, en 2.400, no sé si también en 5 gigas, en todas las modalidades transmite ATV, en 432 también, por supuesto, en 144, ¿vale? En todas las bandas. Aparte es un transceptor de todas las bandas, todo modo, que está, pues eso, conectado a través de un cable LAN, como nos enseñaron aquí en la presentación, a una caja que es el transmisor que está arriba, donde van enchufadas las antenas, y a tu casa solamente baja un cable LAN. Pero claro, pican, esto es de hoy, de esta mañana, 3.800 euros. En Astor Radio, a lo mejor alguien lo puede conseguir más barato, ¿vale? Pues bueno, ese sería el tema de la presentación. El tema de la funcionamiento in situ. Aquí lo que he hecho ha sido esta parte de aquí, como os he enseñado todo el rato, sería la televisión, el receptor, y con esta antena, que es una antena de esta televisión, que será de 800 o 900 megaciclos, estoy recibiendo lo que transmito con esta otra antena, que va a través de este cable y va conectado con el latiguillo al transmisor. Esto saca audio y vídeo, con lo cual en el televisor entra audio y vídeo en el monitor. Esto emite en audio y vídeo, ¿vale? Este cable podemos omitirlo porque la cámara solo transmite solo tiene un audio y un vídeo. Este es el cable de la cámara. Los colores veréis que cambian, ¿vale? Se pueden poner los conectores todo estandarizado con los colores normales, ¿no? Para el vídeo el amarillo, para el audio de un canal el blanco, para otro el rojo. Pero yo aquí he aprovechado poco material que tenía por casa. Todo lo que sería esta parte de aquí correspondería a la transmisión. Transmisor, la cámara y este medidor, que eso es opcional. El medidor simplemente lo he traído para poder ver que el transmisor estaba emitiendo por si allí no me veía, ¿vale? Y esto es una fuente de alimentación normal y corriente para transmitir, donde está conectado el transmisor, los 12 voltios, el receptor, los 12 voltios, y la cámara, los 12 voltios. Si yo ahora empiezo a transmitir en esta televisión, ¿vale? Dependiendo, en este caso, la pantalla baila bastante porque los sincronismos no se están estando quietos, pero lo suyo sería, en algún momento, se vería en color la imagen. A ver, no se está quieto el sitio. Mueve la cámara, no, mueve la cámara. Mueve la cámara. Sí, la cámara ahí. Vale, pues la cámara, seguramente porque me estaba viendo la cámara. Pensamos que es el cable. Y pensamos que es el cable. Bueno, no se tiene que ver esta televisión, se tiene que ver frontalmente, no es una pantalla LED de categoría. Sí. No, pero todo ve que se puede. Vale, entonces, solamente es para que esto sería lo que yo estoy transmitiendo ahora mismo a los que nos puedan estar intentando visualizar. Estoy en 1275, Paco. Entonces, ¿qué pasa? Que yo lo que tengo que apagar es el transmisor. Entonces, por eso, el transmisor se le pone el interruptor, como tenía yo en aquel, cortaba el interruptor y me seguía viendo, ves la portadora y me sense la veo. No. Estás transmitiendo. ¿Cuánto estás de audio? La pantalla tengo. ¿Cuánto estás de audio? Sí.
Entonces, Paco está intentando recibirlo con el receptor con el walkie. Entonces, simplemente esto es lo más básico, siempre y cuando encontremos en el comercio estos aparatos. Me van a pasar una página donde todavía dice que tienen estos transmisores y estos receptores, tienen stock. Seguramente se han quedado el stock que tenía Wimo, ¿vale? Pero Wimo ya te dirige directamente a ellos y no tiene. Porque esto ya, estamos hablando que eso, que es del 2012 mínimo. El tema de esta banda, la banda de 1200, igual que la banda de 432, conectores N, ¿vale? Cable, LMR400 o Hyperflex no sé qué, o Cerflex media pulgada, buen cable. O sea, en esta banda no se puede racanear con el cable y poner un cable 213, porque toda la potencia la pierdes por el cable. Entonces hay que poner un buen cable, ¿vale? Para poder poder aprovechar esos 10 vatios y que lleguen a la antena. En este caso he hecho un latiguillo que tendrá 4 metros o por ahí, que es el que va hacia la antena, y también la antena lleva conectores N. Todas las antenas para 1200 y 432 monobandas ya llevan N. El conector N, hacer la idea que es el conector estándar para bandas altas. Y ya cuando pasáis de 1200 a 2400, ahí ya los conectores, si aquí eran importantes, allí ya son súper importantes. Cuantos menos, mejor. Y cuanto más directa vaya la señal, mejor. Aquí tenemos algunos experimentadores de esa banda y os lo pueden confirmar que la potencia se va...